Eh, Hola, muy buenos días, soy Wilmer Mecánico. Les quiero mostrar un problema de un carro. Tenemos una Chevrolet Silverado 2018. Este carro tiene problema mi fire en el cilindro número 3. Ya se le probó compresión y está buena, marca 120, 150. Chispa en la bobina o coil. El inyector ya se probó, sigue corriente al inyector y a la bobina, la corriente que lo hace trabajar llega. Ya se le probaron esas cosas, ¿verdad? Entonces yo les quiero mostrar en sí el problema de este carro. Es muy importante que me sigan y le den like a estos videos, porque yo subo videos muy importantes, el cual que son algunos problemas que no solo de resolver cambiar bujía o cambiar coil. A veces hay que probar porque es muy importante saber el trabajo que estamos haciendo. Entonces me gustaría que me siguieran, me suscribieran a mi canal de YouTube, porque yo todos estos videos los subo a YouTube. Y bueno, muchas gracias. Igual a TikTok me pueden seguir ahí también. Entonces aquí ya tenemos el carro, lo que es desarmado. Tenemos el carro desarmado. Tenemos lo que es la culata o cabeza quitada. Mira, aquí ya está quitada, se ve todo bien, no se ve nada dañado. Así vamos a quitar la otra, ya vamos a quitar otra cabeza. Como pueden ver, aquí está la cabeza quitada. Aquí vamos a quitar la otra para hacer un solo trabajo. Todavía no les he mostrado el problema, pero aquí se los voy a mostrar. Déjenme chequear cuál es el bueno. Como pueden ver, este es uno. Este es uno. Esto se llama lifter. Entonces el problema está aquí. Yo no sé si pueden alcanzar un jueguecito que hay, miren. Y miren. Ven eso. Miren. Ese es el problema de este carro. Este lifter estaba. Miren. Miren el juego que tiene. Y les vamos a mostrar el otro. Miren, este nada. Está duro, no tiene juego. Ese es el problema. Ahorita lo inspeccionamos lo que es como pueden ver, ahí están los agujeros, ahí se ven las levas. Lo inspeccionamos la leva o el árbol de leva, y está bueno, no se ha dañado. El que se ha dañado, el que es el lifter, no se ha dañado por la razón que no se ha terminado de dañar bien esto. Si esto se pegara, sí se dañara ya la leva, pero en este caso ya lo vamos a cambiar esto, y por esa razón estamos quitando lo que es la otra cabeza para hacerlos todos y no tener este problema. Vamos a poner estas partes del dealer, pero el problema en sí era este, miren. Entonces una válvula no abría correctamente, entonces ese es el problema. Como les decía, me gustaría que me siguieran, y ahí está el problema, se lo estoy mostrando, que es un lifter, pero vamos a cambiarlos todos desde los dos lados para que el trabajo quede perfecto y no tener el mismo problema, que vamos a reparar uno y después vamos acá, en otra vez se va a dañar otro. No, vamos a hacer un solo trabajo y bueno, me gustaría que siempre me siguieran, y como les digo, soy Wilmer Mecánico y pueden seguirme y suscribirse a mi canal de YouTube.